Politics ki pathupa mat ekhailong ri chipavir da saiki maduta claim nangni APHLC youth wing pini there poni phaing ko ratrok arni APHLC youth wing pen karlitang Roelson rong hanga phan pang thek theri deng apran kedam nanga puthak ningduk chipaklangsi pherang kya mai ingnipo bangso hot kaning che pona tengke Roelson rong hang reng aka hut ke ka ko jan mate kai pholang so PS alongsi BJYM secretary arpusi kedeng Bonta alangli phan pang thek tum apran armuda pita BJP atum alangli pran ke dam puthak maduta lam thi sita chapaklang abang avidat ki manghumimi anparta BJP along ke do ST morcha jawa morcha ka chakrong akarbi atum pini arni konatlo ka chapatu kliputa karju padupo Lapen Karbiang Long Autonomous Council along EM ki khibom abangphu surjorang par media mate pherangkya phan ingcham puki kemesen ang thekali Pherangya phanchong si ingcham po haidet pulote akapreka phan ke mathadam un epin alamlo BJP atum nondale media phan kang check ki putot kelangrop kelang selet lapukali EM tuliram rong hang lapen EM kang bura kilingta junodak pherangke ke claim atuma phan ke patherak tang atumlo lasi monon phi lapuson madu pherangkya phanta lapuson lamkanglet kang therpen kipupedet ja phanta APHLC youth wing secretary Sersing Be ningjepong la inut BJP lo si claim lo langli yo murcha lo secretary lo tapi nian sida la tum chisong big po tum thelong leke la si la inut bera phan gala tum justice palong pite the ba chisong hai he pote karbiang long angkang pi bhan ko son si tum chisong pite ko la samu hetan li ninje lo ke ST murcha lo do inglo khean laban ABVP lo do inglo khe an adi so jangan laban gala yuwa murcha lo do inglo khe an nang tama politics a party cepat here no da akhe view dat ko bini song galang tum arjap pakna por thur pakna mo chisong nang poke alang tum protest dona poke tei polo che protest ahi dat namu heta ni lini yelo la non karlita Roelson rong hang alang le ghotuna chot hole alang kang samri le poli kedam tang PGR bijar alam ki hutalang tum in samri hadak arling atum siaring ki sur kente people atum in samri lam this paklang pe paklang kle chisong se Ata har ada kisung ke pohut la pijar long arleng tum kisung ke pohut ni do episode member makali sita ni tum people se chisong dun lo hak ki ching ki judan tum chisong dun people lo atin tum ching hom du ke penak mati tum ke penak lasti episode se tum ga ningi dak lo politics leke pathi kali khel pen long ri wasi pethi kasi piniar ni tum na hok le tum akhe tum kisung lo tum arja tum thebi bahalo politics Kepatu pumat politis along claim pumat akhe adet virdet a politis ke claim nang ni pinialang litum lapuson ki claim ke lakini tum ke 100% punang koppo alang itu vote bing a fancy piniar ni anta la bongo sina phanta puwa hiden la penkela RSS to tum chidana hiden Pini klang dak lo kente bongo sena du ke klang dak lo ke. Misalan to vote bing lo ke, vote bing salam lo ke. Kita tang lo PGR long ta pos eviction sida lo. Ada kapre kali lo to vote bing salam lo sita me itum china gi. Politics ke pathu bumat along lita chepa virdet politics ke pathu bumat akhe chepa virdet lake politics ke thek kali. Lake ki lu kam se claim lo ke. Kasi non an kini tum ke thek long ke kilo politics loksa ke pathu la non tim kar biang long tum ke. Nomor hini alam ki puang tu mengalah lo. Kedam tangar ni inut elected member. Aki hai Surjo Romphar. Media phan junud dak alam pen kang ton abang ke lake nilitum ahin pen tamin ding duk cepak lang. Lapen lake therak ni alam. Alang li inut EM executive member. Sima ang hope Herangke phan ingcham amunit lo puki lake therak ni melam lake unparliamentary awards lake es chokchil samke pipolo herangke tum freedom of speech avema sa alang li langdam polta alang li ke article 1918 kangdi lo itu freedom alam ke ni phan tuman arai tang pike people alang li lesam ke ni je ke herangke ko people lesam kang ton ke lake non cha lagri batai la BJP itu Inut alang limen kesoy mate kangbura killing di. Kangbura killing aki hai alang ta inut MEC lo ke. Alang limata
Ferangki van kangton, ferangki van ki putot pen jok salang le fikir dia chohanang ko ko. Lepas kedam tangan ni thelong lo inut. A ferangki van CM tulong ha mata kang cek. Lalu ma BJP tu ma otlum. Ko people lang drop ke la ferangki tu masita. Last nili tu ma hin pen lake alam tu kan condemn lo son. Junu tak alam pen ferangki van batai person kang ton ber kang thi ber bang chok che lage. Isla bang so order bang kang chi obek nang ji. Lanjut takalila. Kedam tangan ni thelong lo ilutum. BJP lo iklan duna bang pusi. Ati sela along iklan duna bang pusi. Inura muni fanil tum episode si. Ati sela fansi incam begitu. Lasi lahaloma BJP odloma. Tanda ratun ko so zaning kang samla. Lasi lapson junut dak alam pensi now tum BJP yang bongke training ke CP ma. BJP tum akam ke so si claim nangji puton now tum ke CP khap ma. Lasi la person asylum no bagai ington mele. Lalu, lapen